guys, lamsogo jotono no ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe ang college o thangna bagwi ready wngwi tongo. Chini college o tini lamsokmani panda hinwi kaisa program tongo. 10ta o time hinkhe tabuk hinkhe 8ta baji tongo. Ang tabukni simi no kisa kisa khe ready wngkha hinkhe se dakti thangmani gari bai thangnani bwla hinkhe bara o tongliya. Bara o hinkhe doro dukungo hwnwi nokni simi no ang kaham khe ready wngwi thangsinai ta. Hinkhe norok ani video no chayasak nai tongdi. Ang samung joto bebak no phunukgwi no norok ani video no chayasak nai tongdi. Tabuk hinkhe chwng dolok bai auto manai kunui phailaikha pal khe Mani Mandai bazar o. Ang ready wngwi norokno phunukmaliya belai khe doro dukungmani bagwi. Naidi tabuk amswk borok bangkho, yang khe 10ta o phaidi hinwi samani chwngno do. 10ta o phaidi hinwi samani se chwngno, yang khe 11ta 12ta tamwi tongkha do. Naidi yang photo bwjaknai borokno samani video se khaijago, borok lachijago pailai wng tong. Tabuk hinkhe ko joto sir rok phaibai, kono principal sir rok phaibai, tabuk khe sir rokno kisa risa rok bagwi tongmani, joto sir no bagwi tong tai ko chini o jaga baisong tongo. Borok hinkhe fifth semester ni. Nai tongwi norok ani video no chayasak. Tei kwtal hinkhe ani channel o subscribe khai rwbaidi, tamni hinkhe ang norokni support nango, tei ang bui hai khe amswk kuchugo bo kai maya, kabo kaya kho norokni support bai se ang kanai, hinkhe norok ano like, share, comment bebak subscribe rok khai rwbaidi, tei hinkhe norokni support onek onek nango. Naidi yango bwswk borok kwbangma. Yang chini ukulok bo borok kwbangma phaikha, first phuru khe nukhra norok borok se phaiya kho, tabuk hinkhe borok pura kwbangma full wngwi thangkha, last o tei phainai. Tabuk hinkhe sir song mom songna nai tongo, char jona milio, obo hinkhe chini dara song tei dui jon hinkhe dara song tei dui jon hinkhe chini sir kwlaio. Tabuk hinkhe chwng bwchalaiya kanwi sir songno kisa mombati songmani nai tongo ta, hinkhe tabuk naidi borok bangma bo ang video khaimaliya, amswk jorani video khaimanchio. Tabuk hinkhe first no welcome song rwchapnani bagwi start khaikha. Amswk naisingmani ulo o jaga jotono tongo, first semester, second semester, fifth semester joto bebak no tongbaio. Tei dada songbo tongo, mwnai songbo tongo, borokni khorang belai khe khwnatotok. Ang norokno music riya konwi khwna rimaliya, tamni hinkhe copyright kwlainai bwle. Hinkhe welcome song rwchapbaiya konwi second o hinkhe first semester rok mai mita mwsawi tongo, naidi bwswk naithotok khe borok mwsalaikha pal khe. Pura tal bo kwrwi hinkhe nailai norok nai naidi bwswk naithok, ang to naithokjakha belai kheno. Hinkhe third number hinkhe chini dada song fifth semester ni rwchabwi tongo, borokni khorang belai khe khwnatok, jaduni khorang rwchabo. Tabuk hinkhe ko Reang dance mwsalai tonglai tei ko nai naidi norok bwswk khe naithok, bwswk khe naithok, ang to naithokjakmani mar wngjaksukha borokno naidi, borok rok bo chirik laimani norok to oro nukya hai phano. Ang to sound kom khai rijak hinkhe copyright kwlai. Hinkhe masa bwrwi tamjani mwsakha, ang bo aswk gan saimaliya. Naidi borok je mwsai tongya da, borok mwsamani nugwi bui amswk khe hamjakha, amswk khe hamjakha naidi. Tongma chamang se chwla rok bwchawi amswk khe mwsalaikha, chwng hinkhe bwchawi se video ma khaijago borokni bagwi nubo nukya. Borok amswk khe bwskango phai mwsakha naidi, o jaga hinkhe bwrwi rok bo mwsalaikha tabuk hinkhe. Tabuk je mwsai tongya da obo kunu bwrwi ya do, chwla ni se bwrwi banwi mwsai tongo, bo je babe mwsakha. Yang joto college gana gana borok tongnai rok abo phai naiphaikha, masa bo mwsakha hinwi amswk khe mar wngkha, amswk khe mar wngkha. Tabuk hinkhe jotono mwsalaibaikha naigiri, college saka phano wngthu, tola phano wngthu, amswk khe borok bangkha, amswk khe borok bangkha. Jotono hamjakha konwi bini gan no khanai jotono mwsalaikha. Tabuk hinkhe Reang dance rok mwsalai tongo, obono bo bui jotono chajakha konwi mwsalaikha. Ani video jodi norok naithokjak tongkha hinkhe like, share, comment khaibaidi, obo hinkhe photoshoot khaimani jaga. Tabuk hinkhe ang misti rok nawai konwi nogo thangmani ready, jotono no hambai.